Bismillahir Rahmanir Rahim. Zedin guná goríbo goróggoi, barbar guná goró, barbar de asé de mago, barbar guná goró, barbar de asé de Allar hañsé touba goró. Allaye ki hoiyé, naki añárar ulama ókkolor hotá sóiyi, naki Allaye hoiyé de yián sóiyi? Allaye hoiyé de yián sóiyi ódde óile, ó báiyain, tuáñra yián tulóite óile nizoré nize úñciyari ói zogói, nizoré nize de asé de, barbar de asé de guná gorí gorí Allattú maf saibálla de asé de ar maincóre nohoiyó. Za guzori giyé, zobana guzori giyé de íbar mazé endilla gollot gorónor zoriya añárar hálot aijja endilla óiye. Allaye ki hoór, innallazina amanu, ó iman ainné de manúic ókkol, summa kafaru, tuáñra hoó de emmottá kafer óiye, summa amanu, emmottá iman ainné de óile, summa kafaru, abbar kafer ói giyé de, summa izdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum. Tuáñrar gunáre de asé de maf gorí diya no zaibo. Wala yahdiyahum. Tuáñrar átor, tuáñrar de asé de ar giyaré duaré kobul gorá no zaibo. Sabila. Tuáñrare ar hoó de maf gorá diya no zaibo, maf gorí diya no zaibo, tuáñrar toubaré kobul gorá no zaibo. Bashshiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Hoó de manúic munafek, munafek ókkolore kothin azab diya zaibo. Tó báiyain, aijja só añára hás gorí musolman de asé de eddúrot tola no zaitam boi. Añáttu ahol óiye, suwak guna sinir. Híyal óti de asé de jamatot giyé bála, hono waazot giyé, baade talimot giyé, eçé de asé de zin ulama ókkol asé, ítara beggúnore, ítarar hañsé zodi hono uggúa manúic buzí sin diyóre, gunár cíhar giyé de óile ítara hoó de hono osubida nai, hoó de zedin hoó de tuñí guná goijjó gorí baade buzíyore abbar zetót aijjó baga hoó de maar feçottú foijjó de héndilla de asé de tuáñre masum bacca banai félaibo. Allaye guná hén gorí maf gorí dibo. Baade aró kessú kessú e jalasor mazé fúni de hoó de zetó guná bec goré, zetó touba bec goré, etó hoó de Allah beci kúci. Iín ajib occán, ítara iín hoiyé hontú? Kuranor ayat ibár mazé ki hoór? Allah nize hoór de, innallazina amanu, ó iman ainné de manúic ókkol, summa kafaru, summa amanu. Hoó de tuáñra kafer ói baade abar zodi se summa amanu, abar iman ainné de óile, summa kafaru, abar kafer ói giyé de óile, summa izdadu. Tuáñrare bilkúl hoó de ar ki gorá no zaibo. Tuáñrar gunáre hoó de maf gorá no zaibo, tuáñrare kobul gorá no zaibo, tuáñra musolman de yián, tuáñra mumin de yián, tuáñrare de asé de, tuáñrar toubare de asé de ar kobul gorá no zaibo. Ar Allaye zodi héndilla hoiyé de óile, ar yar nisottú ki hoór? Bashshiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Allaye hoó de manúic hoó de munafek, munafek ókkolore hoó de kothin sáza diya zaibo. Tó báiyain, añí eçé beci waz duwar mazé fúni, Kuranore age no buijjílam, Kuranore yá zettór mazé study gorí, alhamdulillah. Allaye yián ekkán dhoóñr niyamot diyé. Toi zettóran fari ettóran zanai dir. Yián tulóti óile úñciyar ói zogói báiyain. Allah nize ki hoór? Tuáñrar ulama ókkole tuáñrare ki hoiyé? Hoó de guná zetó bec goré, héto hoó de Allah guná maf sailé héto kúci ó. Aró ki mesal de hoó de, fua hoó de zibá hóraf asé, íba aiyóre bafottú hoó de barbar hóraf gorí bafe hoó de barbar maf der de noni. Yá yó hoó de Allah hoó de beci kúci. Zetó hoó de guná bec gorí Allar hañsé hoó de giya goittó óibo, maf saitó óibo, Allah etó beci kúci. Allah nize hoó de añí kúci no. Añí maf gorí no diyum. Tuáñra barbar zodi se endilla giya gorí gorí óre ek goda hóti gorí gorí baade ek goda de asé de zalimi gorí gorí hudud báñgi báñgi abbar touba goródde óile hé touba añí kobul no goijjúm, en hoiyé direct. Ítarare de asé de kothin sáza diya buli, sáza dibo en goró, bi anna lahum azaban alima. Munafek ókkolore, ítara munafek en goró direct. Bashshiril munafiqina. Ítara de asé de munafek, bi anna lahum azaban alima. Ítaralla de kothin sáza toiyar gorá giyé. Manúic ín munafek, barbar guná gorí gorí barbar touba goré de manúic ín hoó de munafek. Toi hás gorí añára musolmanor de asé de eddúror tolat loi giyé de ulama ókkole ítara naki Kuranore study gorí óre hoó de hotá ín Naki de asé de mukór uottú hoó bóle de háilla binná kiyamotor maçor mazé ayat ókkol iín muúntu aní dile hon zuab fán diba báiyain? E ayat iín zodi aní de, aññí Kuranor mazé de endilla hoóilam, tui maincóre endilla hálla buzáiyos. Héen hoiyóre Kuranor ayat iín zodi muúntu aní de, te aññí tuñí de asé de Allaré ar eçé matoni asé né? Asami boni zongói no né? Gúna ebbar goijjó, duibar goijjó, tinbar, akiri ebbar, tinbar eçé, tinbar hoóra. Tinbar baade zodi se tuñí óde óde gúna goródde óile, ar tuáñr gunáre maf gorá no zaibó. Tinbar baade, tinbar foijjonto tuáñre de asé de suzuk diya zaibó, cómo diya zaibó, tinbar. Tinbar baade zaiyóre zodi tuñí guná goródde óile, hóde tuáñr gunáre ar maf gorá no zaibó. Añára héçe de dinor mazé hóde 100 bar toba goró en hoór. Añárar ulama ókkole aññí fúinni de dine 100 bar, 100 bar gorí toba goródde óile, hóde tuáñr guná zedún guná goijjó beggún maf gorí diba laibo. Eén gorí maf gorí diba laibo de hétolla aijja de asé zobin hárai féla foijjé de añárattú. Hás gorí añára Ruáingattú zobin hárai féla foijjé de. Zedún guná goríbo gorók goi, sák gorí maf ói zaibo Allar hañsé, ende át tulí, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." Hawlai, "Rabbana atina, la tuzigh qulubana ba'da hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab." Halas. Allar hañsé rahámotolla bóli muhtáj, Alla rahámot goríbo, maf gorí diba laibo. Halas, guná de, raite óile guná goijjum, dine óile de asé de. Ki, dine óile guná goijjum, raite óile Allattú maf saiyum. E iín liyaré manúic, añárattú dec hári féla foijjé de. Allar Kurane ki hoór? Añára ki, añárar zubane de asé de, ulama ókkolor zubanottú ki niyóille aijja tuáñra só, bisar yían tuáñrare dilam. Allaye hoódde, tinbaror baáre zaiyóre tuáñr guná ar maf no óibo, tui fasekor bútore góli giyós goi, munafekor bútore góli giyós goi. Te aijja añára maar, zedin buddí óiye, zedin guná leká cúru goijjé, hédin loti guná gorát así, toba gorát así, kiyólla rasta yían dahái diyé de. Te hétolla báiyain firi aiyó, bar bar guná no goijjó. Endilla giya Feroinna de asé de, bar bar rait óile de asé de, Allattú maitó, din óile zulum goittó, lastottú Alla de asé de, nize Nil doijja mazé dhufai maijjé. Te Feroinnar kucol yían no loiyó, Feroinnar sifot yían no loiyó. Allar waste guná bar bar goríbolla bóli cesta no goijjó, bar bar toba goillé Alla maf no goré. Allaye guná no goríyore maf, Allar hañsé zodi se maf sódde óile híkka mazé maf goré de. Híkka mazé tuáñr de asé de aró tuáñre ajor barái de de. Guná gorí goríyore maf són yían fasiki. Íba munafiki. Guná no gorí Allattú maf só, osubida nái. Bafor hosúri no goríyore baf loiyaré zodi se, bafor hañsé zodi se aiyóre maf saiyé, tar dóile bafottú aró hondilla kúci lage. Fua íba kessú hóraf no goré, baade yó hoóde hondilla bebohár gom hoóde añár fuawar. Añár fuawar hoóde macállah, Allaye háyat dan gorouk. Héen hoiyóre bafe ki goré? Dua gorí, yá, yá, Allaye ki goré de? Añár bonda íba guná yó no goré, yá baade hoóde añár hañsé aiyóre guná maf sar. Allar kúci óiyore ki goríbo? Tuáñr amolnamar mazé ajor ókkol barái dibo. Guná goríyore no, no goríyore sai faribá de. Dinor mazé 100 mottó no, 1000 mottó só, 1000 mottó yían tuáñr de asé de Alla kúci óibo, 1000 mottó Alla kúci óibo. Guná no gorí sailé, toi baade tuáñre Allaye de asé de amolnamar mazé tuáñre ajor ókkol dibo de. Bar bar guná gorí gorí zodi Allar hañsé zodi tuñí guná maf sódde óile Allar móra Kuranor hotá iín hámaká añáttu biccác gorá foribó, fúnaiyattu biccác gorá foribó, hoóiyattú biccác gorá foribó. Aññí ulama ókkolor hotá biccác gorí no faijjúm. Ulama ókkol iín hontú ainné ítarattú dahái diya foribó. Allaye Kuranor mazé hoódde endilla. Te hétolla báiyain, ze honó mikká bála maincór de asé de, bála bebohár loiyaré bála ekkán zindigi bone. Tuñí zodi se moócuk uggwar izzotoré hóraf no gorí, baade íbar hañsé zodi se bála bebohár goródde óile manúic hondilla bála yían hoóde, Allaye yó yá endilla. Tuñí bar bar guná gorí, bar bar zodi se Allattú moódde óile, moódde yó hondilla na. Honódin de asé tuáñr gunáre maf no goríbo. Zodi se guná no gorí maf sódde óile Alla héen kúci óibo. Alla héen piyara bonibo tuáñlla. Tuáñr amolnamar mazé notija dorojat hé barái dibou. Añára fúnoiyar de, hoóiyar de asé de. Ulama ókkolottu sual fode ittuare hoóde hín kaferolla na hoiyé. Kaferolla hoilé ala tuñí kafer musolman óiyo, abar kafer ói giyói, musolman óiyo, kafer ói giyói, tinbar baade Allaye kobul no goríbo. Te zibá zalem, zalemi hórkot gorér, ze Ruáingga ókkol aijja 40 bosór, 75 bosór añáráre fiça hábaiyé. Inde óde kafer goré de ham. Te hé manúic ín aijja añára hítararé keéngorí biccác zaiyum, ínolla ziíne ettefakolla bóli guzorór, ziíne ettefak, ettefak gorí gorí guzorór, hítararé keéngorí biccác zaiyum? Aiyat ibáre to borabor mil hár. Hítara towa goijjé de ebbar to no fúni. Barbar añára ham goijjúm, ham goijjúm, ham goijjúm gorér. Beggún Mogólla miliyóre añáráre duniyaittú dóngco goittó sar. Ya añára tonzim muákkinili zettór mazé ekkanoré ziraiyóre Arkanor mazé ekkini gorí solafira gorí farer, ya taráttu larái goríbolla abar de asé de, boóut zonottú larái goríbolla de asé de. Arkanor zominot zaiyóre tará larái goríbolla taráttu dúa di óigiyoi. 2011, 2012, 2013, añárar uore ki hálot guzoijjé dé. Kiyá de uggúa tonzimot honó mikkáttú mati no uçó. Mati no uçó bóli to baade Abu Ammare añárar uggúa murubbi hoiyé, honíkiye 2013, 2012, 11 mazé honíkiye no mato bóli to hoóde tonzim ibá za foijjé, yían to sóiyi. Te tuáñra honó kunottú zodi awaz dita, tuáñra asó de yían zodi se Ruáingga ókkole zanai dita, Ruáinggattú e batte hossá ín gorá no foitto, tuáñrar loi aró ham gorí faitto. Aijja zettór mazé ekkini gorí fúl fuçi uiththé, Arkanor zominor mazé kessú bái ainde de asé de, ettefak óiyaré kessú Mog terrorist ókkole zettór mazé dhor lagai farer, tuáñrattú íbaré ende dóngco goríbolla hé ene de asé de, dua di ói giyói. Ya tuáñra larái goríbolla tuáñrattú himmot aigiyói goi, ótoba larái goittó giyó, 12-13 zon tuai no for bóli hoór. Híin de añár hotá de no, aññí ziín hoiyí híin borabor. Tuáñrattú ham no loibó, no loibó. Tuáñrattú ham loibó. Lode rastar mazé aiyóre ham goró, tuáñrattú ham loibó. Age foila cúrur mazé towa goró, baade Ruáinggattú maf só, baade átiyar guruf zedún asé beggún ARSA nam do. ARSA bóli hoiyóre ham goró. ARSA átiyar dóijje de gurufór mazé zaiyóre ham goró. Ítaralloi mocarat gorí, towa istekbar gorí, baade habos goró. Giyói de zobanar mazé átiyar dóijje de ínoré zeddúr habazi goijjó, zaá dekí 2017 mazé zibá niki añárar amire muhtaram abar 35 sanne hobán gáñthi giya goríyore, gáñthire de asé de maijjil, éçe de asé de ziín fara fara. Besarattú zettóran átiyar asé, héttóran dil diri. Honíkiye to uggúa Mog bagir uzu, Mogor uzu, Bormar uzu, honíkiye guli no goró. Kiyé kuat félai diyó, kiyé hálot félai diyó, kiyé gudat félai diyó. Zar zar uore te átiyar gín félai diyóre, beimani gorí félaiyo. Te tuáñrare keéngorí biccác gorá zaibo? Ruáinggare eddúrot tóra loi giyé de ulama ókkole. 2017 gótona ín de añáttu ehón sukór uore bácer de. Ze hálot Arkanor Mondur doinat de uttore zedún átiyar dil, honó uggúa maincé de asé de átiyar no fuça. No fuçaiyóre beggún beimani gorí félaiye. Walla, Azarailoré dhor no lage, aññí Ruáingga ettefakor hotá hoilé añáttu hédun dhor lage. Azarailor ruú hoitó ailé Azarail to ruú loi zaibó, hétolla dhor no lage. Yar ruú to Azarail no horíbar agottú Ruáingga ókkole ruú horí félaiyé. Toziya dibolla, baijja baijja maribálla, yián de beci dhor lage. 2017 gótona íba monot no goró niki? Añárar amire muhtaram córme kessú no hoó bóli, zine átiyar dóijje de manúic asé, Cék Burhán, Ustad Káled, itará kessú no hoó bóli, tuáñrattú hín monot nái niki? Fara fara de asé de, tinnúa fare, sairgúa fare, Baade átiyar ziín dil, eggúa átiyar de asé de ducmonor uzu no fúçaiyóre, kessú kuat mela maijjé, kessú gudát mela maijjé, kessú hálot mela maijjé. Tuáñra ettefakor hotá hoilé keéngorí añáre Ruáingga beggúne zeén óibo, aññí keéngorí giya óiyum. Kintu aññí nizor sukór uore deikká hotá. Añár zana mote, añár zana mote aññí de asé de ziín deikkí, añáttu beggún monot asé. Toi tonzimore añára tonzim, ze tonzim Arkanor mazé tiki roiyé, íbare abbar keéngorí dóngcor rasta gorór dóile dahái no di faijjum. Kiyé kiyé bout dóilla montri pakol gorór, osubida nái, goró goi. Motor hotá ekkána hoót tákiyum. ARSAttú lain ziyán asé, híyan loi tuáñra zoódde óile, ARSAye tuáñra no golaile, hétte ARSA duc de. Hétte aññí zodi mana gorí dile añár hosur de, tuáñra añáre mari feli faribá. Añáre sáza di faribá. Rasta ziyán Allaye zanai diyé, rasta yían bái zoódde óile, héçe baade zodi añára zodi se kilding hala gorí dile, aññí hóraf, ARSA hóraf. Añára to, aññí to híyan bondó goittó hoiddí no. Aiyó 2017 dóilla ar no fán. 40 bosór tonzim goijjó de héndilla no fán. 2017-or góthona íba añárar uore no aiyók. Héndilla gorí óra ham goró, héndilla rasta íba óra hamot aiyó. Honikalla mane nái. Añár torfóttu mane nái. Aññí de asé de gollot no goillé, gollot no óile hoi farir dili. Aññí ARSAr torfóttu mana asé buli aññí hoi no faijjum. ARSA yían dile mana goijjé de, Salvation Army yían dile mana goijjé de, rasta kúla baade rasta bon gorí diyé de aññí no dekí. 2017-or góthona íba ar no ók añárar uore. 2017-or góthona íba zobordos ekkán añáralla fitnar góthona. Añárar bái endore ze jiníc ín dil, aró de asé de añárar amire muhtoromore, botol ki ekkán hoóya. Añárar amire muhtorome, giya, mani ducmon ókkolore morisor guri adde giya botol mare, botolor mazé tel bóriyore ekkán boti diyore maribálla hoóil diri. Te ziyán cókti asé yían dahái di diri. Yían íbar hosúr óigiyoi. E Ruáingga hosúró no sine, e Ruáingga de asé sóiyi yó no sine, gollotó no sine. Ar nobi ókkole keéngorí zuddó goijjíl de? Héndilla sáhabaye keram ókkole keéngorí zuddó goijjé de? Híinor itihas loito no sa. Toi amire muhtorom Abu Ammar Jununi da borkatu íbattú ziyán zehénor mazé, íbar kucícor mazé, kucólor mazé ziyán cókti asé, yían dahái di dile faijjáre, tuáñra yían de estemal no goró. Tuáñra foittó fara fara duwa tin dóre átiyar di di, híinottú tuáñra hálot adde kuar mazé, gudar mazé félai diyó. Hé ettefak abar keéngorí goríbolla hoiyúm. Eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí, ó báiyain. آخر دعوانا الحمد لله.